Akken d-tettili lɛada n mkul seggas, ladɣa deg wussan ineggura n ccher Remḍan, neɣ akya ass n 27 n Remḍan, sbiṭer asdawan Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Uzzu iqubel s yimejjayen-is d yimɛawnen-nsen yiwen wahil annect-ilat useḍher n warrac imecṭaḥ i d-yerzan d imeyyaten. D tignatin iɛeddan akken iwata, u d amkan anda i wen-id-newwi ttṣawra-kini, d amkan anda diɣen i nesteqsa-wen-id ama d imawlan, ama d wid iqedcen ɣef wahil-akini, ladɣa imḍebber, yiwen imḍebber n sbiṭer asdawan, Docteur Nemmar, ad sen-id-nsel merra. La campagne de circoncision-agi-nni n 27 yum, acḥal-agi tebda, nejmeɛ-d 800 n warrac ay iḍehren. Ass-agi-nni n lḥedd, llan déjà 205 imḍhar deg wass-agi-nni kan, mazal-aɣ azekka, ncallah ad nekfu di telwit. Mbeɛd lɛid, daɣen nesɛa kra umi nesseḍhar wid yeqqimen en retard. Tagnit ar tura tɛedda di lehna, di talwit. Sbiṭar ihegga-d tous les moyens pour assurer à l'enfant et la sécurité et l'hygiène. L'hygiène, newwi-d des kits jetables. La sécurité, ça se fait à proximité d'un bloc, là où il y a une source d'oxygène, et faite par des médecins chirurgiens, qu'ils soient chirurgiens ou résidents. Acḥal akk d personnel i d-yekkan akka? Le personnel, on a mobilisé aṭas n personnel, parce que ur nezmir ad nexdem deg yiwen umkan, donc nesferq-iten ɣef kra les services, ad wen-d-iniɣ, le service de chirurgie infantile, la traumatologie, la neurochirurgie, la viscérale, l'urologie et même service de chirurgie thoracique i usawen di Balwa, sḍehren daɣen i warrac. Iba, tanemmirt-ik, docteur. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥ, ṣaḥ. Nekkni d l'association des filles veuves de shahids, je suis la présidente, Mass Girou Farida. Nekkni nesɛa imeḍharen, nexdem en collaboration avec monsieur le wali de Tizi Ouzou. Nesɛa 100 igerdan umi neḍher, nexdem-asen tameɣra di l'THT. Wa s-nini i le sponsor-nneɣ, s-nibarek Ṛebbi, Lḥaǧ Ṣumam, netta i d-iqublen igerdan-nneɣ. Ass-agi-nni newwi-ten-id à l'hôpital i wakken ad sen-neḍher, aql-aɣ nkemmel-asen aksum, nerna-yasen l'enveloppe d'argent i wakken-nni ad ferḥen igerdan-nneɣ. Nekkni kul seggas nxeddem l'opération-agi-nni, l'association des filles et veuves de shahids de la wilaya Tizi Ouzou, 54-62. Nekkni kul, chaque la daïra, chaque daïra, nesɛa sin tlata igerdan, nesɛa seg At Wasif, nesɛa si Buǧima, nesɛa si Tegzirt, nesɛa si Tizi Wezzu, nesɛa si Buxalfa, c'est-à-dire nesɛa chaque daïra, nekkni nesɛa igerdan kul seggas. Aseggas-agi nexdem, nesdukkel-ten-id ar dagi, à l'hôpital n Ṭahara. Ḥemdullah, ḥemdullah, l'hôpital Tizi Wezzu, ad s-nini yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa i le directeur Muzawi, i ɣ-d-iqeblen ṭṭhara-agi useggas-agi. Acḥal fi ɛemṛuk? Bientôt 9 mois. الله يبارك. بارك فيك. كلشي مبروك. يهنيك. كيفاش راكم تعيشوا l'événement؟ والله غير c'est bien, c'est حاجة جديدة علينا. أنا pour moi c'est la première fois. Très bien. كيفاش ال bébé، كيفاش il ressent rien, non? Non, ça va très bien, non, bien, bien. إيه، مازال هو ما كبرش شوية. مازال صغير. Mais هكذا خير. جيتو منين؟ من تيزي وزو؟ تيزي وزو، تيزي وزو. ساكنين هنا. ساكنين هنا تيزي وزو. C'est bien pris en charge là. Bien sûr, très bien, كاع. Ben, merci beaucoup. Merci. الله يهنيك، يسلمك. باي باي. باي باي. أكسل، أكسل. حنا نقولوا غادي يحرز ربي. إن شاء الله. أكسل.